Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx maaih qangx duqv mbuo da'nqaang daaih buoqc zaangc ninh. Yie hiuv duqv norm leiz-baaix naaiv za'gengh aqc nyei bun camv dauh, weic zuqc mbuo nyei fin-saeng duqv nzuonx seix. Zanc-zoih benx yietc dauh mienh, mv baac ninh nyei yietc dauh mienh nyei mengh bun yietc dauh mv fih hnangv. Maaih deix mbuo heuc ninh zoux Weiv, maaih deix mbuo heuc ninh zoux Domh Nauz, maaih deix mbuo heuc ninh zoux Youz, maaih deix mbuo heuc ninh zoux Gorx. Mv gunv hnangv nor heuc, bun mbuo yietc zungv mbuo nyei jiu-baang gorngv doic, ninh benx mbuo nyei sienx fim nyei die. Norm-norm leiz-baaix ninh dorh lingh wuonh nyei lai-hnaangx bun mbuo. Ninh nyei eix ninh oix bun mbuo henv yiem lingh wuonh bung. Ninh oix mangc dongh wuov hnoi buatc mbuo goiv hnyouv. Ninh oix mangc dongh wuov hnoi buatc mbuo henv jiez sin daaih. Ninh oix mangc dongh wuov hnoi haih caux jienv ndaam jienv gong juangc gong zoux. Yie sienx gorngv fin-saeng ninh nyei eix hnangv nor. Mv gunv hnangv nor mv baac ninh yaac oix mbuo borqv jienv ninh gong. Hnangv nor mbuo yaac nzipc jienv, mbuo yaac oix aengx borqv jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie sienx gorngv ninh buatc hnangv nor, ninh yaac sienx hnangv nor, ninh oix zoux hnangv nor. Mbuo borqv jienv benx, mbuo dorh jienv hnangv nor gorngv naaiv siou liouh nyei mengh, legacy. Mbuo borqv jienv siou liouh nyei mengh. Wuov zanc hnoi jangx taux wuov zanc saeng-wangc mbuo jiez gorn norm jiu-baang, nqa'haav zanc-zoih aengx borqv jienv mingh, wuov zanc aengx borqv jienv mingh haaix dauh, mbuo nzipc jienv. A'jang yiem mengh yaac gorngv deix dien taux aav dangh mbuo maaih domh mienh nyei longc aanx. Domh mienh nyei longc aanx nor, yie hiuv duqv mbuo mv nangc maaih deix mv nangc caux fu'jueiv jiu tong nor. Haaix zanc caux fu'jueiv jiu tong nor, yie jangx zuqc nor ninh mbuo haaix dauh yaac, ninh mbuo laengz zingh domh mienh nyei. Haaix dauh yaac ninh mbuo maaih joux laengz zingh nor, maaih deix ninh mbuo mv caux domh mienh gorngv waac hnangv. Mv baac mouz dauh ninh gorngv, I thank my mom, I thank my dad. Ninh mbuo maaih deix nor, mbuo domh mienh, ih jaax domh mienh, mbuo mv nangc hnangv Janx-Meigaa deix aqv. Janx-Meigaa ninh mbuo zuoqc fai ninh mbuo hnangv nor ninh qam, mbuo nqorngv jieqv nor mbuo mv nangc. Lunx deix nor zoux duqv nyei mv baac gox deix nor, ninh mbuo mv nangc longc nyungc qam doic nyei. Mbuo mienh lunx mienh nor maaih deix nor ninh mbuo yaac mv nangc haih caux mbuo mbuox domh mienh, I love you, I thank you. Mv baac caux ninh mbuo gorngv waac nor, mouz dauh ninh mbuo laengz zingh domh mienh. Div ninh mbuo yietc zungv oix laengz zingh mbuo yietc zungv domh mienh. Mbuo mangc nzuonx nqaang, se gorngv mv maaih mbuo nyei buonc, mbuo fu'jueiv mv hnangv ih zanc aqv. Mv maaih mbuo nyei buonc gong zoux, ninh mbuo mv longc naaic hlo. Gorngv daaih naaic yie ganh lengc jeiv nyei oix laengz zingh nyei ong-zeiv zaqc bux zeiv. Mbuo gorngv ong-zeiv gorngv bux zeiv, gorngv ong-zeiv gorngv maa naaic mv puix nyei, ong-zeiv zaqc bux zeiv. Mbuo gorngv caux mbuo ong-zeiv zaqc bux zeiv. Ih hnoi yie oix daaih naaic joux mbuo. Yie maaih i kuaaiv zeiv, haaix kuaaiv gauh maaih jaax-zinh? Maengx kuaaiv. Weic zuqc mbuo buatc maaih 20. Yie fiev jienv 20 mi'aqv. Mv kuaaiv caux mv kuaaiv fih hnangv maaih jaax-zinh nyei fai? Mv maaih. Mv maaih jaax-zinh weic haaix diuc? Mv maaih jaax-zinh weic yiem gorn. Yiem gorn dongh yiem ninh mbuo janx waac gorngv บริษัท, ninh mbuo nyei factory, ninh mbuo jiez gorn zoux wuov, ninh mbuo nyei yienx, ninh mbuo nyei fangx, ninh mbuo nyei nzaangc, ninh mbuo nyei lekc, yietc zungv yiem gorn jiex daaih. Yiem norm gorn jiex daaih, ninh nyei jaax-zinh hnangv norm daaih siou jienv norm jaax-zinh. Naaiv yaac daaih benx yietc kuaaiv zeiv. Naaiv ih zanc yie dorng jienv mbuo yie waac daaih, 20 daaih fih hnangv nyei. Mv baac mv kuaaiv 20 naaic mv maaih mv kuaaiv jaax-zinh. Jangx taux yiem Singx Nzung Sou 139, 14 yiemc ninh gorngv taux, Yie ceng meih, Tin-Hungh, meih zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Mbuo jangx taux mbuo nyei jaax-zinh yiem gorn taux ih zanc. Mv gunv yie zorng kuaaiv jaax-zinh, kuaaiv wuov nyei zorn, Mbaaz mbuoqc mv duqv, qiex jiez haic. Ndongc haaix mv nzueic, mv baac yie dorh mingh daaih laaic janx zipv nyei. Yie mingh taux haaix, janx zipv nyei, mv kuaaiv, mv nyaux, mv waaic. Mingh cunv janx gorngv, Are you crazy? Weic zuqc naaiv mv maaih jaax-zinh. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Mbuo nyei maengc nyaanh maaiz mv duqv, maaiz mv ndutv. Mbuo nyei maengc kungx Yesu nyei nziaamv maaiz duqv ndutv, siou duqv nzuonx, cingx daaih bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo nyei maengc se gorngv mbuo mv guen mv goux ni, mbuo mv guen mv goux, wuov zanc yie maaih yietc ndorn, mv zeiz nyei. Maaih hnoi nor mangc news wuov, ninh mbuo gorngv taux naaiv California ninh mbuo jamv nyaanh, ninh mbuo jamv, gorngv budget cut nor. Yie mbuo mangc naaic mbuo mv guen mv goux nyei. Aav dangh wuov dauh dorn, ninh maaih ga'baux nyei oc, ninh cuotv daaih ninh gorngv ninh budget cut, ninh jamv nzengc nyaanh aqv. Liuz ninh hnoi yie gorngv mbuox ninh dorn aqv, meih nyaanh wuov cuotv, ninh gorngv, O, naaic dongh zanc yie jamv wuov. Yie gorngv, Yes, yie siou jienv bun meih hlo daaih mangc. Mv zuqc naaiv yie zunh zoux daaih naaiv, yie dorn naaic gorngv, se gorngv mbuo maiv jienv taux mbuo nyei maengc ga'nyiec haaix daaih jamv mbuo nyei jaax-zinh, mv deix naaiv mv gunv yietc ndorn hnangv, mv baac mingh taux haaix maiv dauh guaix zipv. Weic zuqc naaiv jamv daaih, japv aengx jamv daaih nor, mbuo norm jaax-zinh naaic mv maaih mi'aqv. Tin-Hungh oix bun mbuo zaangv mbuo nyei jaax-zinh. Tin-Hungh mv zeiz oix bun mbuo jamv mbuo nyei jaax-zinh. Hnangv nor ih hnoi cuotv dauh nyei mbuox gorngv, oix maengc maaih jaax-zinh, maiv dungx la'guaih cin ninh. If we want a life of value, improvement should not discontinue. Nor mbuo oix mangc taux yietc dauh janx, ninh buatc maaih jaax-zinh nyei, ninh dorh daaih hinc ninh nyungc fangx zeiv bun mbuo buatc. Mbuo Giduc mienh mouz dauh naaiv, mbuo yaac maaih jaax-zinh nyei. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux se daaih haih dengv fai haih zaangv jienv mbuo nyei norm jaax-zinh. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih norm qangx, bun yie mbuo duqv hoqc taux meih nyei waac. Ziouv aac, haaix norm ziangh hoc yie mbuo daaih gapv zunv maaih qangx muangx meih nyei waac, naaiv gengh benx longx haic nyei ziangh hoc, gengh maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc bun yie mbuo mv dungx dorh norm ziangh hoc daaih laanh zaanc zoux. Tov Ziouv meih ganh koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun nqenx jienv, nqaeqv jienv haaix nyungc daaih haih laanh yie mbuo mv zipv meih nyei waac wuov oc Ziouv aac. Tov Ziouv ganh longc yie norm ziangh hoc douc Ziouv nyei waac. Mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo gorngv cin ninh, m'joux naaic mbuo gorngv cin ninh naaic benx taux mbuo mv guen aqv. Cin ninh, mbuo yaac mv liuc leiz, mbuo yaac mv guangc njormh jaax, mbuo mv jangx aqv. Cin ninh aqv. Hnangv nor setv yaac baac, sueih binc aqv. Mbuo mienh waac nor maaih deix ninh mbuo gorngv, maiv an hmei maiv an nzauv naaic deix hnangv. Se gorngv mbuo cin ninh haaix nyungc nor, mbuo mv an hmei mv an nzauv, ih jaax nor ninh mbuo gorngv mv an hmei mv an nzauv, mv an fanh ziux. Zorpc jienv, mbuo buatc mv maaih nzauv nyei yiem haaix caeng lai haaix nyungc, maiv mueiz. Mv maaih nzauv yiem haaix caeng lai naaic, mienh nyanc mv baac la'guaih nyanc hnangv. Se gorngv mbuo mv maaih hmei yiem yietc caeng lai nor, nzunc baav norm caeng lai naaic haih zuqc lauz nyei. Hmei nzauv tengx jienv bun caeng lai maaih mueiz. Jaax-zinh. Mbuo haaix nyungc maaih jaax-zinh aeqv, mbuo siou longx, mbuo goux longx, mbuo guaax hnyouv taux, mbuo maiv la'guaih laanh zinc, mbuo fai maiv la'guaih hoic tengx zaangv nyei jaax. Mbuo maaih ih norm maaiz duqv haaix nyungc siang nyei. Jiez gorn nor, mbuo goux longx gorx, zoux douc nor ninh nyei jaax ndortv deix nor, mbuo aqv se binc aqv. Yie gorngv joux yie ganh nyei ciev. Wuov zanc maaiz daaih siang gorx meih koi binc aqv. Siang-cie nyei mueiz, niouv douc niouv douc mingh porqv dorngx naaic mbuo laaic duqv mbuo dingh duqv longx haic nor, janx koi gaengh nqaapv liuz, yie maaic daaih jiez gorn daaih, daauh norm naaic hnyouv mun dingc aqv, mv hiuv duqv mbuo. Janx koi gaengh nqaapv zuqc daauh norm, daauh norm nqaapv zuqc daaih, Hnyouv mun aqv. Yiem naaic daaih, mbuo buatc ninh jaax ndortv jienv mi'aqv. Mbuo mv nangc goux ndongc wuov zanc aqv, weic zuqc ninh jaax ndortv mi'aqv. Ih hnoi mbuo mangc dauh Janx, jang mbuo gorngv wuov, Ne^haa^mi, ninh longc buo nyungc longx nyei za'eix daaih tengx ninh liuc leiz ziangx ninh gong. Daauh kang ninh longc mbenc hnyouv liuc leiz, dongh hnyouv njiec buoz, zunv hnyouv hingh jiex. Ne^haa^mi se benx yietc dauh wuov bouh diuv nyei domh jien. Ninh yiem, ninh tengx yietc dauh wuov hungh diex. Bouh diuv nyei domh jien naaic, jangx gorngv cupbearer naaic, gengh benx yietc norm maaih mengh nyei gong. Ninh caux hungh diex naaic za'gengh maaih wuov gengh jiu tong fatv haic, nitv doic haic. Weic haaix diuc loz-hnoi naaic ninh mbuo cupbearer naaic, bouh diuv nyei domh jien naaic, ninh mbuo weic zuqc loz-hnoi caux ih zanc mv fih hnangv. Loz-hnoi naaic ninh mbuo oix bun hungh diex nor, ninh mbuo oix nqenx jienv nqaeqv jienv mv bun mienh doqc hungh diex. Mv dauh mienh naaiv ninh bouh diuv naaic ninh seix ndaangc. Se gorngv seix liuz ninh mv maaih hnyouv hoic ninh nor, hungh diex duqv zipv nduov zaanv diuv fai dongh ninh mbuo bun naaic aqv. Ninh tengx hungh diex zoux norm gong. Liuz nqa'haav ninh zipv hiuv gorngv ninh nyei domh mienh, dongh ninh nduov diex daic nyei dorngx, ninh bienv nyei dorngx wuov Ye^lu^saa^lem Zingh, gengh wuov ga'naanh kouv aqv. Ninh jangx taux naaic ninh hnyouv mun. Ninh hnyouv mun ninh zoux haaix nyungc? Ninh tov Tin-Hungh. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh yaac zei. Ninh jangx taux Lewi Sou 26 zaang caux Leiz-Latc Sou 30 zaang wuov, ninh gorngv taux Tin-Hungh laengz gorngv, se gorngv dongh wuov zuqc zunc cuotv wuov deix wuov, ninh mbuo goiv hnyouv daaih lorz yie, yie oix korv-lienh, oix ziux goux ninh mbuo. Ninh jouh Tin-Hungh. Liuz nqa'haav ninh mbuo nyei tov Tin-Hungh koi jauv. Liuz nqa'haav m'dauh domh jien buatc ninh bouh diuv nyei ziangh hoc, buatc ninh nzauh nzauh nyei, meih longx nyei niaa, weic haaix diuc meih hmien ndongc naaic nzauh? Ninh ziouc gorngv ninh nyei jauv bun wuov deix wuov dauh hungh diex, muangx hungh diex zipv hiuv daaih koi jauv bun za'eix ninh hnangv nor aengx haih noic duqv ninh jaa-sic yiem wuov mingh taux naaic aengx ceix ninh mbuo nyei Ye^lu^saa^lem Zingh laac. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ninh mbuo longc ziex dauh tengx jienv ninh ceix. Ziex dauh tengx jienv ninh ceix, ceix gorx lamh ziangx aqv. Mbuo laaic duqv hungh hec ceix gorx lamh ziangx mv baac maaih win-wangv nyei. Sanbatlatv caux To^mbi^yaa mbuo deix win-wangv daaih taux daaih oix zoux hoic, gorngv waac cuoqv ninh, zoux doqc bun ninh mbuo. Ninh nyei zaangh guanh nyei janx ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor tengx jienv nqaeqv fai tengx jienv wuov torngv. Maaih jieqv buoz longc jaa-sic daaih ceix ninh mbuo nyei zingh laatc. Maaih jieqv buoz zorqv ninh mbuo nyei wuov ginc borqv jaax nyei wuov daaih caux daaih aengx dangv. Ninh mbuo nyei mv deix janx tengx jienv, ninh mbuo hiuv duqv naaiv mv zeiz hungh hec. Zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Maaih deix weic laaix tengx jienv ceix naaiv zuqc doh naanc, mv maaih zinh nyaanh, hoic ninh mbuo. Mv baac hnangv nor, bungx hnyouv Tin-Hungh, gorngv ziangx, ceix ziangx wuov zingh laatc naaic, dongh 52 hnoi. Mbuo haiz Ne^haa^mi nyei zingh ginx, ndaangc mbuo oix hnangv nor ninh oix ceix fai mbuo zuqc buatc gaax haaix nyungc jienv, haaix nyungc maaih jaax-zinh. Hiuv duqv haaix nyungc jaax-zinh mv baac ninh yaac zuqc hiuv duqv ninh hnyouv mun. Ninh hnyouv mun caux ninh buatc naaiv peng zingh laatc naaiv maaih jaax-zinh bun ninh hnyouv mun caux. Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo mangc gaax haaix nyungc maaih jaax-zinh. Haaix nyungc maaih jaax-zinh. Camv nzunc nor mbuo mangc maaih jaax-zinh nor yiem mbuo nyei m'zing mangc cuotv. Yie buatc haaix nyungc siang, yie buatc haaix nyungc ninh mbuo an la'kaa maaih number camv nor yie buatc maaih jaax-zinh. Mbuo mv jangx mangc bieqc. Se gorngv mbuo longx jiex mbuo mangc bieqc nor, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei lingh wuonh gauh maaih jaax-zinh jiex. Se gorngv mbuo mangc naaic nor mbuo hiuv duqv, o, oix maengc maaih jaax-zinh, maiv dungx la'guaih cin ninh. Se gorngv Ne^haa^mi naaic ninh daaih hnangv yie cin ninh lorqc, naaic nor zingh laatc naaic hnangv nor haih ceix faaux. Se gorngv ninh maaih nyungc hnyouv, mbuo maaih nyungc hnyouv cin ninh lorqc, mbuo mv haih ceix. Mbenc hnyouv liuc leiz. Yiem Cong-Mengh Sou da'4 zaang 23 yiemc ninh gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv. cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Wuov zanc nor lorqc haiz ninh mbuo domh mienh gorngv, mienh maiv gaengh ziangh, maiv gaengh ziangh mienh nyei ziangh hnyouv. Ging-Sou naaic gorngv doix doix dongh, meih mingh dongh wuov gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc mingh taux janx ninh mbuo wuov ziux, ninh mbuo ziux gorngv mangc gaax ninh mbuo naaic ndongc haaix ndaauv zaux ndongc haaix, ninh mbuo mv zeiz ziux naaic, ninh mbuo oix ziux ninh nyei ba'nziu. Ninh oix ziux se gaax ninh ba'nziu naaic dongz duqv horpc nyei fai, dongz gaux fai. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv i norm thermostat nor. Thermostat naaiv nzunc baav mbuo haiz yuoqv nyei ziangh hoc fai nor, maaih dauh mingh wuov zorc, mingh wuov zorc thermostat bun cing yie oix norm qongx naaic hnangv haaix nor nor, yie zorc ninh gorn. Mbuo nyei hnyouv nyei gorn naaiv, se gorngv mbuo yietv zorc nor, gauh haih hinc duqv ceix mienh fai haih zatv mienh. Se gorngv mbuo zoux duqv horpc, mienh yaac zipv duqv horpc. Se gorngv mbuo zoux mv horpc, mienh yaac zipv mv horpc. Weic zuqc mbuo nyei mv sung nzuih naaiv, mbuo kungx guaix mv sung nzuih, nzuih camv nzuih dorngc. Mv zeiz nzuih camv nzuih dorngc. Hnyouv daaih ndaangc. Mbuo hnyouv hnamv cuotv ndaangc, cingx daaih yangh nzuih cuotv. Mbuo gorngv nzuih camv nzuih dorngc, mbuo hnyouv hnamv, hnyouv dorngc. Bun cing gorngv mbuo hnangv nor zoux, maaih i nyungc bun mbuo mbenc hnyouv liuc leiz. Daauh kang hinc hnyouv bun Tin-Hungh. Da'nyeic kang hinc hmien bun hungh diex. Mbuo hinc hnyouv bun Tin-Hungh hnangv nor, zanc mbuo jiez gorn, mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo mv zeiz lorz mienh ndaangc. Yie gorngv lorz mienh ndaangc, mv zeiz gorngv mbuo qiemx zuqc buoz-zaux nyei jauv, mv zeiz gorngv mbuo mv longc mienh mbuox, mv zeiz. Mbuo qiemx zuqc hnangv nor, mbuo bun Tin-Hungh koi jauv. Ne^haa^mi ninh zoux haaix nyungc? Jiez gorn ninh tov, ninh dengv jienv, div jienv ninh mbuo nyei mienh tov guangc zuiz, tov korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh koi jauv daaih bun hungh diex zieqv duqv dongh ninh qiemx zuqc nyei. Mbuo nzunc baav mbuo daux gaux, mbuo haiz hnangv jaax Tin-Hungh mv haiz mbuo nor. Nzunc baav mbuo nzauh, mbuo haiz Tin-Hungh hnangv jaax mv buatc mbuo nor. Mbuo mouz dauh mienh, mbuo buangh nyungc, mbuo maaih mbuo nyei zingh laatc naaic maaih deix mbaang mi'aqv. Meih nyei zingh laatc mbaang yie mv hiuv duqv nyungc. Yie nyei zingh laatc mbaang meih mv hiuv duqv. Mbuo gorngv buatc mienh mv buatc hnyouv, wuov dauh hungh diex fatv jiex nyei wuov dauh nyei gong-mienh, Ne^haa^mi, bouh diuv nyei domh jien, yie buatc meih longx nyei, buatc meih hmien naaic nzauh. Maaih haaix nyungc? Tin-Hungh bun dauh hungh diex, longc dauh hungh diex tengx Ne^haa^mi. Mbuo mangc gaax, meih yaac mv hiuv yie, yie yaac mv hiuv meih. Mbuo zaah mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc aengx oix ceix mbuo nyei laatc. Se gorngv meih mv jienv taux, meih mv hnyouv mun taux nor, yietc liuz daaih dongh wuov. Haaix nyungc haaix dauh liepc hnyouv oix goiv hnyouv oix ceix jiez, tov Tin-Hungh ninh haih dorh mbuo nyei. Maaih deix mbuo gorngv, zoux gong haiz zoux hnyouv maiv mueiz, zoux hnyouv la'guaih zoux hnangv. Mbuo zuqc leih nqoi joux waac la'guaih. Mbuo la'guaih zoux, la'guaih zoux leiz-baaix, la'guaih muangx Tin-Hungh nyei waac, la'guaih. Mbuo gorngv la'guaih mv baac se gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, ninh la'guaih ceix fuqv bun meih fai? Yie yiem oix, yie naaic oix i ga'sortv mbuox. Ih zanc mbuox muonz daaih naaiv bouh duqv ga'sortv hnangv. Yie oix i ga'sortv mbuox, mbuo longc la'guaih nor daaih ninh la'guaih bun mbuo naaic, mbuo mbuoqc mv duqv, mbuo yaac haiz zipv mv duqv, haiz qiex jiez nyei, gorngv meih hnangv nor bun nyei. Tin-Hungh maaih buo joux waac naaic, waac-daux. Meih naaic ninh, ninh gorngv yes, no, not yet. Duqv nyei, maiv duqv, fai maiv gaengh. Bun mbuo hiuv duqv ninh koi nyei gaengh naaic mv maaih haaix dauh haih guon duqv. Ninh guon nyei gaengh naaic mv maaih haaix dauh aengx haih koi jiex duqv. Yie jangx zuqc wuov zanc wuov, wuov dauh dorn caux fai nor, yie mbuo caux longc jienv Comcast cable nyei nor, longc remote control gorngv zatv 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 daaih nor, zatv channel daaih mv zeiz nor, corc daaih nor, ninh wuov zanc ninh hiuv duqv ninh waaic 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 nor zanc cunv nyei. Ninh gorngv waaic waaic nor cunv nyei, oix yie aengx zatv duqv horpc. Liuz nqa'haav gorngv mbuox ninh, gorngv tengx yie, tengx yie. Ninh zuqc naaiv daaih waaic, ninh gorngv tengx, tengx. Ninh hiuv duqv haaix zanc waaic nor ninh hiuv cunv yie. Ninh cunv yie bun cing gorngv yie haih tengx ninh zorc duqv horpc. Tin-Hungh daaih yietc liuz yiem wuov nyei oc. Tin-Hungh daaih yietc liuz yiem wuov nyei. Maaih deix mbuo nyei maengc naaic mbuo caux caux zatv peux mingh, Tin-Hungh yiem wuov nyei. Mbuo cunv bun ninh maah. Ninh gorngv, Tengx aah, meih yangh naaiv. Yangh naaiv nor se daaih zoux duqv horpc. Mbenc hnyouv liuc leiz, hinc hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo mv daan gorngv hinc hnyouv bun Tin-Hungh, hinc hmien bun hungh diex. Mbuo mv zeiz maaih hungh diex, mv baac naaiv Ne^haa^mi ninh daux gaux biei hlaax lengh, Tin-Hungh bun dauh baamh gen nyei hungh deix biei hlaax lengh naaic zieqv duqv ninh. Mbuo daux gaux biei hlaax, biei hnyangx, Tin-Hungh haih longc ganh dauh dorh mbuo bieqc, oix ceix bun mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Maaih deix ninh longc deix mienh naaiv benx yietc diuh jouh. Ninh longc deix mienh naaiv benx yietc diuh jouh, ninh bun diuh m'dauh fai m'diuh jouh naaic maaih qaqv. Deix ninh longc mbuo cai-doix. Mbuo cai-doix gorngv, Aa, meih maah, aa, meih die, haiz mv douc naaiv, haiz meih sienx fim hnangv wuov zanc niaa. Mbuo mv dorh naaic benx yietc norm jiez gorn nzaeng jaax qangx aqv. Meih haaix nor mangc yie, yie biaux ziouc ong. Mbuo mv zeiz dorh norm qangx daaih nzaeng jaax, mbuo zuqc zieqv duqv nzunc baav ninh, nzunc baav haaix dauh daux gaux weic meih lauh aqv. Ninh daux gaux weic meih lauh aqv, longc dauh daaih benx yietc diuh jouh dorh meih jiex wuov bung. Maaih deix fu'jueiv, maaih deix nziaauc doic, maaih deix zunh doz mienh fin-saeng. Mbuo nyei zipv haiz naaic, mbuo zuqc zieqv duqv yaac hnyouv mun taux nzunc baav Tin-Hungh oix heuc yie nzuonx. Mv zeiz nzuonx tin-dorngh, mv baac heuc yie da'nqaang daaih aengx fu-sux ninh. Yie jangx zuqc yie mbuo zanc naaic mingh lorz biauv. Lorz biauv nor, yie mbuo jiez gorn yie mbuo gomv biauv ndau wuov San Jose wuov, ndau ninh mbuo nyei, ninh mbuo bungx juv nziaauc wuov Wall Street caux ndau naaic Yosemite, maaih diuh jauv naaic San Jose. Nor yie mbuo wuov zanc naaic buatc ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix gomv biauv naaic, ga'sie haiz oix gorngv, mv buatc jiex biauv, oix gorngv liemh hnoi-hnoi zoux baac gong naaiv, buatc maiv maaih hnyouv. Nqa'haav naaic yie, naaiv muangx daaih lamh saax naaic call, wuov deix janx ninh David Love nor call ninh. Yie naaic gaax mbuo nyei wuov project naaic mbuo haaix zanc jiez gorn gomv, mangc gaax yie mbuo mingh sign contract naaic. Nqa'haav gorngv mingh, ninh gorngv, O, mv duqv aqv. Ninh mbuo city ninh mbuo zaah mangc daaih deix ndau naaic benx ndau-ndorn, wetland. Ninh gorngv ninh mbuo mv bun gomv aqv. Wuov nzunc nor, ok, yie mbuo wingc jauv daaih gan jienv Yosemite njiec. Gan jienv Yosemite njiec daaih, wuov norm ziangh hoc daaih baeng zaqc njiec naaic, ninh mbuo nyei m'deix dorngx naaic zanc naaic mbuo buatc wuov ninh mbuo deix laanh la'haaix promenade naaic zungv gomv gaengh ziangx. Njiec jienv liuz nqa'haav naaic yie mbuo taux ndau maaih diuc jauv nor, buatc maaih kuaaiv domh baaix, Quail Creek Development nor, fiev jienv phone number, call mingh liuz jangx gorngv, O, nor daaih duqv nyei. Nqa'haav caux jienv mbuo ceix mbuo saeng-liouh mbuo mingh taux Atwater caux dauh janx, ninh nyei realtor gorngv, liuz ninh caux ninh gorngv, ninh mbuo longc biei horngc. O, zanc naaiv yie mbuo naaiv maaih i sanc biauv nor, sieqv dorn yiem jiex i sanc biauv. Ninh gorngv, Bouh jatv nduqc ndau naaic kouv haic, yie mbuo daaih mv longc fai i sanc aqv. Norm ziangh hoc maaih buo horngc hnangv. Zueiz jienv nor, aav dangh zueiz jienv norm ziangh hoc aeqv, fax cuotv oc. Maaih zeiv sou ninh gorngv, wait, wait, guys, fax cuotv daaih, janx fungx fax daaih, mv nzunc maaih biei horngc bueix mi'aqv. Biei horngc bueix, yie gorngv, o, yie mbuo oix longc norm model aqv, oix longc norm floor plan. Weic jangx taux naaiv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac naaic longc ziex nyungc, longc ziex nyungc. Gengh zien yie mbuo mingh taux naaic zungv maaih biei horngc nyei biauv. Nqa'haav yie mbuo cueix jienv wuov, cengx meih jangx jienv benx daaih, Andy, oh, wait, something's coming through the fax. Zorqv daaih yie mbuo mangc, whoa, that's what we want. Hinc hnyouv bun Tin-Hungh, hinc hmien bun Hungh Diex. Tin-Hungh longc mienh nzunc aeqv, dongh hnyouv njiec buoz. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv daaih, meih daaih zueiz jienv wuov, daaih mv guen mv goux naaic, mv maaih hnyouv haih zoux duqv ziangx. Mbuo zuqc dongh hnyouv njiec buoz. Weic haaix diuc? Ne^haa^mi koi jauv daaih wuov nzunc aeqv, ninh mbuo zuqc njiec buoz. Ninh mbuo maaih camv dauh tengx jienv. Yietc dauh gorngv ndoqc, i dauh maaih doic, buo dauh zungx daamv, biei dauh zoux henv, biaa dauh zoux cuotv banh zeic. Yietc dauh mingh haaix naaic gengh lungh ganh hnangv. I dauh naaic maaih doic aqv, mbuo maaih kuh aqv. Buo dauh naaic zungx daamv aqv. Weic haaix diuc? Yietc dauh gamh nziex, i dauh gamh nziex, maaih dauh mv dungx. Biei dauh mbuo zoux duqv henv aqv. Weic haaix diuc? Biei dauh zoux duqv henv weic zuqc feix bung gorqv nyei dieh, meih liuc leiz bung, dauh leiz bung, biei dauh zoux duqv henv aqv. Bouh feix bung gorqv nyei dieh, hungh hec gorx, biaa dauh zoux cuotv banh zeic aqv. Zoux cuotv nyei banh zeic, se gorngv meih qiemx zuqc gapv nzangv fai meih qiemx zuqc gapv ndiangx daaih yiem mv bung nzaeng mv bung wuov ndoqv joux bung, biaa dauh zoux duqv. Ne^haa^mi mbuo nyei guanh.